Hai guys, kali ini saya mau mereview perbedaan knalpot Tiger Revo ori dan tidak original ya guys, yang fake. Untuk pemasangan leheran ini leher original, saya potong di sebelah sini, terus saya sambungin tukang las ya. Ini bentuknya knalpot Tiger Revo ori. Perbedaannya, kalau knalpot Tiger Revo ori pada tameng ini, kalau diketuk bunyinya gini guys. Iya. Terus pada tameng ininya, ini kalau nggak ori itu kayak pisau gitu tajam, tapi kalau ori nggak tajam kan. Terus lagi kalau knalpot ori ininya pancian apa sih buat kaki ini ya, pancian kan gini. Ininya itu tebel sama bentuknya nggak tajam ya, maksudnya ada belokannya gini. Ini belokan gini ya. Terus ini yang paling utama ya guys, pada bautnya ini pastikan baut L. Kalau enggak baut L itu sudah pasti tidak ori ya. Baut L kan, ini juga baut L. Terus yang paling penting jangan sampai lupa, maaf motornya kotor ya, ada nomor serinya di sebelah sini ya kan, itu nomor seri. Kalau udah nomor serinya ada, itu otomatis yang asli ya. Ini saya asli beli sekitar 600-an. Coba suaranya, bentar ya. Gahar kan guys. Ya, itu saja perbedaan knalpot ori dan tidak ori Tiger Revo.